Qaasuitsup Kommunia Qasigiannguani ulluni januaarip ulluisa 24-ani, 25-ani, 26-anilu isumasioqatigiissitsissaaq. Isumasioqatigiinnermi ulluni pingasuni Qasigiannguani inuussutissarsiornikkut, sulisoqarnikkut, takornariaqarnikkullu ineriartortitseqqissinnaaneq pillugu innuttaasut isummersoqataanissaannik ilaserineqarput. Ulluni taakkunani tassa Qasigiannguani innuttaasunut inuussutissarsiornermik ingerlatsisoq Qaasuitsup Kommunia ingerlataqassooq kikkunnut tamanut ammasumik arfineq-marlunninngaanniit qulit tungaanut. Qasigiannguani innuttaasut qaammarsaavinngerusullugit inuussutissarsiornikkut, takornariaqarnikkut, sulisoqarnikkullu periarfissiuuserusulluta. Kikkut tassani peqataasinnaapput oqarpusi kikkunnut tamanut ammasoq. Kikkut peqataasinnaapput isumasioqatigiinnermi? Kikkulluunniit tassa Qasigiannguani innuttaasut tikilluaqqusaapput takkunnissaminnut. Piumasaqaateqanngilagut aamma sumilluunniit akeqartitsinermut taasoqanngilaq taanna imaattoq kikkunnut tamanut ammasuuinnassaaq tassa. Tassa efterskolip aulaani ulluni taakkunani ingerlatsitsisussaavusi. Taassuma saniatigut kikkut peqataassappat Qaasuitsup Kommunianinngaanniit saniatigut? Qaasuitsup Kommunianinngaanniit takkuttussaapput inuussutissarsiornermut ingerlatsivimmi pisortaaneq. Taavalu imaattoq erhvervschefi inuussutissarsiornermut pisortaq. Taavalu uani Isfjord Centeriminngaanniit site manageri. Taavalu Majoriaminngaanniit fagchefi. Taavalu uanga takornariaqarnermut siunnersortitaq aamma ilaassuunga. Greenland Businessiminngaanniit peqataasoqartussaavugut aamma ulluni taakkunani aamma taanna saqqummiussussaassooq inuussutissarsiornermut tunngasuni nunamut. Nunami inuussutissarsiornermut tunngasuni periarfissat aningaasaliisinnaanikkut tunngasuni taanna saqqummiuttussaassavaat erseqqarinnerusumik. Taava peqataasut suna pissarsiarissallugu naatsorsuutigisinnaavaat? Imatut taaneqarsinnaavoq tassani una pissarsiassaat tassaapput namminneq inuit aallarnisaarusuttut periarfissatik suusinnaanersut takornariaqarnermut inuussutissarsiornermut suut aqqutit atorlugit namminersortutut aallarnisarsinnaaneq imaluunniit namminersortutut ingerlareertut aqqutissiuunneqarnissaat. Taavalu aamma uku immikkuullarilaartut ataaseq taanna sulisoqarnermut. Sulisoqarnermut siunnersuisoqatigiit Qasigiannguani taama aggersarneqarnikuupput. Aamma taakku tassa saqqummiussussaassapput Qasigiannguani sulisoqarneq pillugu. Taanna itinerusumik Majoriami fagchef nalunngisaarfigiva. Arfininngornermi januaarip ulluisa 21-ani unnuk kultursiorfik ingerlanneqarpoq. Uanilu ilanngutassiami assinik isiginnaassaagut. Tassami ilaqutariit ikinngutigiillu ataatsimoorfigilluartagaat suliffeqarfinnut assigiinngitsunut takuniaaneq ingerlanneqartoq malinnaavigissagatsigu. Soqutigineqarluartartullu ilagivaat suluusalinnut mittarfik. Ulluinnarni suliffeqarfiit isersimaffigisinnaanngisagut kiisalu atortorissaarutaat pissanganartut misilissinnaanngisagut periarfissaqartarpoq misililaarnissaannut. Misilillugillu tannganalaartarput. Unnuk kulturisiorfimmi peqataalluartartut ilagivaat Peqqinnissaqarfik. Aammalumi inoqarluartarluni. Peqqinnissaqarfik Avannaani immikkoortortami pisortaq Arnannguaq Blutman aperaarput unnuk kulturisiorfimmut peqataasarneq qanoq sunniuteqartarnersoq. Tassa sunniuteqartarpoq takusinnaasassitut inuppassuit takkuttarput unnuk ingerlanerani taava aamma apeqqutaalluni suna sammineqarnersoq taava paasissutissat assigiinngitsut paasisarpaat. Imaappa illoqarfimmiut imaluunniit inuit peqqinnissaqarfimmut qanoq oqartarpat? Paasinninnerusarpat taamatut unnuk kulturisiorfeqaraangat? Ilaatigut paasinninnerusinnaapput, tassa oqarnittut apeqqutaalluni suna sammineqarnersoq. Immaqa ataaseq aamma eqqaalaarsinnaavara soorlu meeqqat bamsitik nakorsiuttarpaat. Taava aamma meeqqat immaqa taamaalillutik sapiinnerulersinnaapput nakorsiarneq imaluunniit immaqa ersinnginnerullutik. Illit sunami immikkut maluginiartarpiuk soorlu unnuk kulturisiorfimmi taamatut pisoqaleraangat? Suna immikkuullarissutaasarput maani Napparsimmavimmi? Immaqa immikkuullarissutaa unaagunarpoq ataasiarluta kisitsinikuugatta inuit isaasut. Aviisarfimmi atortut kisitsisinik imaattuli atorlugu. 1000 sinnerlugit imaluunniit 1000 tungaanut isaanikuupput. Taanna immikkuullareqqutigivaa immaqa aamma aaversinneri imaluunniit aamma naqitsinerani misissortikkusuttut taanna pilerigineqartorujuusarpoq. Siullermik aamma aasukkua uuttortartarnikuugaluarparput taanna unitsinikuuarput. Taava imaappa ilaatigut immaqa inuit qanoq oqartarpat? Unnuk kulturisiorfimmi immaqa ilaatigut qafmasippallaarnera imaluunniit nappasippallaarnera iluaqutaasarpa arlaatigut taamatut misileruaatitsineq? Tassa ilaatigut iluaqutaasarpoq, taava aamma innersuuttarpaat ulluinnarni ammaraangatta aggertoqarsinnaasoq. Ullut ilaanni niviarsiarannguaq Litti imermik imigassaaruppoq. Isiginnaagassiami niviarsiaraq imermik imigassaminik ujaasivoq. Aqqutaani immami uumasut assigiinngitsut naapissavai. Uumasut naapitat ilaat pitsaasuupput ilaallu ulorianarsinnaallutik. Silarsuaq Misu tassaavoq niviarsiaqqat Littip pulaffigisaa, meeqqanut pingasuniit tallimanut ukiulinnut tulluarsagaasoq kisiannili ilaqutariinnut tamanut sanaajulluni. Nunarsuarmi imeq minguitsoq annertunerpaaq nunatsinni pigivarput, kisiannili nunarsuarmioqatitsinni imeq minguitsoq imerneqarsinnaasoq sorsuutigineqarpoq. Isiginnaartitsisartoq Ane Maria Ottosen isiginnaagassiortuuvoq oqaluttuamillu allattuulluni. Isiginnaartitseqatigivaa Ujarneq Fleischer. Ai, anaanama oqarnikuuvoq. Ikani nunami imeqartoq. Qanoq takugassaanga. Ane Maria, naatsunnguamik Misu oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaana? Tassa niviarsiaraq Litti imermik minguitsumik nammineq qeqertamini nunguutsisoq. Immakkoorluni, immaqa iluatigoorluni nunamut allamut imermik minguitsumik ujaasiartortoq. Aamma immaqa iluani saliivutit. Sumulluunniit tunngasut isiginnaagassiaq? Tassa pingaaruteqarami imeq pigiinnassuutigalugu imigassaqassagutta, uumaannassagutta inuttut taava imigassaqartariaqarpugut. Taava imeq minguitsoq amigaatiginngilarput uagut nunatsinni, kisianni imaanngilaq paarissanngikkippoq. Taamaammat sumut tamaanga eqqaaniarutta imeq minguitsoq nungussagami, taavalu imigassaarulluta. Taannartaa oqariartuutaavoq annerpaaq. Ujarneq, una isiginnaagassiaq. Isiginnaagassiaq allanik suliarisartakkarnini suna immikkuullarissutigiva? Imeq, imermut tunnganera. Taavalu soorlu inuttut ukua pingasut atukkakka aamma immikkuullarissuarami assut. Soorlu tulugaasarnikuuvunga siornatigut. Kisianni taava ukua assagiarsuit taavalu una saarulliusaarnera aamma taanna immikkuullarissutigisorujussuuaat. Taavalu nipit, eqqarsaatigissagutsigit nipit atukkakka aamma. Taakkua aamma uannut soorlu unamminalaarsimapput misileraavunga. Meeqqanut isiginnaartitsineq qanoruppa? Aatsaat misilippara iluamik. Soorunami kisianni Ane Marialu suleqatiginikuuvugut 2010-mi Kaassassuk. Kisianni taanna siammasinnerugamik tassami ukua ukiut eqqarsaatigissagaanni nikerarnerugamik. Taava ukua massakkut isiginnaartitsiffigisagut tassami meeqqat pingasunninngaanniit tallimanik ukiullit. Aatsaat taanna misilippara nuanneq assut. Isiginnaagassiaq illoqarfinni assigiinngitsuni takutinneqaqattaarpoq. Qanorippamita taama periarfissaqarluni. Nuannertorujorujussuuvoq, pissutigalugu nunatsinni aamma meeqqat isiginnaartitsiffigalugu nuannertartorujussuugamik. Kisianni ajoraluartumik sila peqqutaalluni illoqarfiit marluk tikitassagut tikinngitsoorpagut. Kisianni neriuppugut ukiup ingerlanerani tikikkumaarlutigit, pissutigalugu eqqarsaatiginnginnatsigu januaariusoq sila allanngorartoq. Taavalu ukioq manna assorujorujussuaq anorliinnaavillunilu nittaaginnaavikkami. Kisianni nuannequtigisaa tassa ippassaanili Ilulissani tikikkatta ullumikkut isiginnaartitsigatta kaa nuannaarsuarluta isiginnaartitsissaalluta kiisami ila tassa taanna isiginnaartitsiartorluni nuanneqaaq. Imeq minguitsissagutsigu, qanoq ilissi oqariartuuteqarusuppisi siullermik Ane Marialle? Tassa pingaaruteqarpoq meeqqat mikisuninngaanniilli inersimasut utoqqaat tamatta nunarput paarissagipput, sumut tamaanga eqqaassanngilagut, eqqaavimmi igittassagut igittassavagut, taavalu immaqa aamma plastikkit, taavalu dåsit taakku assigiinngitsut immaqa immikkoortissinnaalernissaat pingaaruteqarput, aamma imermut suut tamarmik ingerlasarami immamut nerisassagut aamma ulorianartorsiulissapput, ila soorlu assagiarsuk taamatut eqqakkanik ulikkaarluni najugaqarpoq. Taannartaa tamakkua eqqarsaatigisariaqarput eqqaavik atorluarnerunissaa. Soorlu aamma takusinnaavaat uani immaqa saarullik isaavarput plastikkinik. Immaqa atisoorsimavai, naluarput tassami assersuutigissagutsigu taanna. Taava tassa uanga aamma una eqqarsaatigisinnaavara immaqa aamma piniartut. Immaqa soorlu ilaaqqatornermini ilitsersuipput piniarneq qanoq. Taava sumut tamaanga eqqaaneq aamma pinaveersaassaaq piniartuninngaanniit. Soorunami aamma makkua inuit sulisartut allat aamma eqqarsaatigissagaanni inersimasut tamarmik. Tassa taakkua aallarniussat meeqqanut ilitsersuisussat. Sinerissamiit Qaqortumiit maanna aallartippoq. Ullumikkut sinerissamiit toqqortaatitsinnit, tassa KNR Kujataani toqqortaatitsinnit takusaqassaagut. Kujataata-nipaa 2015-imi Qaqortumi katerimmat erinarsortut assigiinngitsut erinarsortut immiunnikuuagut. Taakkua ilamininngui isiginnaassavagut. Isiginnaarluarisi.